mawa wabwino wa lero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Austin Kachipea. Koma poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zaumoyo wakhazikitsa mankhwala kuthandizira kupewa kachirombo ka HIV. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lalengeza zotsatira zotsimikizika za chisankho chachibwereza cha phungu ndi makhansala. Ndipo bungwe lolondoloza milandu ya ndalama la Financial Intelligence Authority lati ndi kusunga 16 billion kwacha zomwe likuganizira kuti zinapezeka kudzera munjira zakatangale ndi ziphuphu. Unduna zaumoyo wakhazikitsa mankhwala othandizira kupewa kachirombo ka HIV omwe athandizira kuchepetsa chiwerengero cha anthu otenga kachirombo ka HIV kuchoka pa 12,000 kufika pa 4,000 pa chaka. Nduna zaumoyo amadalitso waloyi yakhazikitsa mankhwala awa mu mzinda wa Lilongwe pamodzi ndi kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi a Jonathan Fisher. Zambiri mulipotire. Dziko la Malawi lakhala dziko loyamba kukhala mgulu la maiko 10 oyambirira kupindula ndi mankhwala ali na Capaville omwe afikira anthu okwana 38,000 chaka chino. Mankhwala awa omwe aziperekedwa kawiri pa chaka ndi njira imodzi chabe yothandizira kupewa matenda a HIV and AIDS. Nduna zaumoyo amadalitso baloyi ati mankhwala awa athandizira kuchepetsa matenda a AIDS pofika mchaka cha 2030. Boma linakhazikitsa maprepo siyana tikakhala tikupereka prepo okumwa kenaka pakati pa kunabwera kabula yemwe amabayidwa kawiri pa mwezi, koma lero litakhazikitsa injection imene yotchedwa lena Capaville yomwe izibayidwa kamodzi pa 6 months zomwe zikutanthauza ngati dziko tikupita pasogolo komanso tikugwiritsa ntchito science and innovation kuti matenda amenewa tithane nawo kuno ku Malawi. Kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi Jonathan Fisher watsimikizira boma la Malawi kuti dziko la America liyesetsa kupereka upangiri oyenera komanso thandizo la chuma pa ntchito yopereka lena Capaville. Ndipo ndineona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Amerina Vicha atsindika kufunika kupereka mankhwala awa kwa anthu amene ali pa chiopsezo cha matenda awa monga amayi oyendayenda. Sitingamakambe zakulimbikitsa amayi pa chuma, sitingamakambe zakulimbikitsa amayi pa ndale, sitingamakambe zakutetezera ana kapena kupasa anthu athu chitetezo ndi chisamaliro ngati anthu ali ndi matenda. Choncho kubwera kwa mankhwala awa kuthandiza kwambiri kuti amayi ndi atsikana komanso onse amene akhala pa chiopsezo athe kutetezeka. Kuyambira mchaka cha 2010 dziko la Malawi lachepetsa chiwerengero cha anthu omwalira kamba ka matenda a AIDS, lachulukitsa chiwerengero cha anthu omwe mankhwala a ARV komanso kuchulukitsa chiwerengero cha anthu omwe akuyezetsa kachirombo ka HIV. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna zaumoyo wati chiwerengero cha anthu opezeka ndi chifukwa chachikulu cha TB chakwera ndi anthu 12 pa 100 aliwonse mu gawo loyamba la chaka chino kuyerekeza ndi chaka chatha. Izi zadziwika boma la Salima pamene amaunika momwe ntchito yolimbana ndi TB komanso matenda akhate ikuyendera mdziko muno. Meklina Achilwa walemba ripotili. Ngakhale dziko la Malawi ndi limodzi mwa maiko omwe ali pa chiphinjo cholimbana ndi TB komanso HIV, kaundula wa gawo loyamba la chaka chino akuonetsa kuti dziko lino likuchita bwino pa ntchito yopeza anthu omwe ali ndi TB. Kukwera kwa chiwerengerochi ndi anthu 12 pa 100 aliwonse ndi chizindikiro chakuti anthu ambiri akufikiridwa, kuyezedwa komanso kuthandizidwa asanafike pa mlingo opatsira ena. Polankhula pomwe amatsegulira msonkhanowu, achisamire anati izi zachitika kamba ka makina amakono omwe akuthandizira kuyeza anthu ochuluka. Cholinga cha mgumanowu ndikuti akambirane anthu kuti zimene zachitika kuchokera meeting imene inalipo chaka chatha kufika panopa kwachitika zotani. Maso panopa pali ndondomeko zambiri zimene zikuthandiza kuti matenda awiriwa maka kumbali ya chifukwa chachikulu boma likuyesetsa ndithu kuti tithane nawo. Tingosindikanso kuti mmene tayendera maka kuchoka chaka chatha zafika pano zikuonesa kuti tikuchita bwino kwambiri. Ngakhale undunawu ukuchilimika pa ntchito yoyeza anthu,
pakadali mavuto mzipinda zoyezera TB mzipatala zina zomwe zingabwezeretse mbuyo ntchitoyi. Meglina Chirwa, MBC, Salima. Nduna ya zamigodi Atoko Tembo yatsimikizira kampani ya migodi ya Sovereign Services kuti boma liyambanso pereka zitupa zogwirira ntchito ku kampani za migodi kukonzanso ntchito za migodi. Ndunayi yanena izi kulilongwe itayendera ntchito za kampaniyo komanso kukaona komwe kampani itsekule mgodi wa Ruteyore kukasiya. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Paulendo kayendera kampani ya zamigodi ya Sovereign Services, nduna ya zamigodi Atoko Tembo poyamba anaona labotale ya pamalopa. Kenako Atoko Tembo anapita kukasiya kukaona pamalo pamene adakumbapo mgodi woyeserera ndi kubwezeretsa, ndipo panopa alimi akulimapo chimanga bwinobwino. Polankhula pamwambo, Atoko Tembo anati ndiokondwa ndi momwe kampani ya Sovereign Services ikugwirira ntchito ndi anthu akukasiya mogwirizana kwambiri popanda vuto lina lililonse, ngakhale kuti sinapatsidwe chitupa chogwirira ntchito. Mwazina iwo anati ndiokondwa kuona momwe kampani ya Sovereign Services mogwirizana ndi anthuwo ikusamalira zachilengedwe, kulemba ntchito anthu amderalo, kuthandiza ana a skulu powalipirira school fees, komanso kukumba mijigo mwa ntchito zina chabe. Pamenepa Atoko Tembo anafotokoza kuti mbuyo mu boma linayimitsa kupereka malaisensi kwa makampani a migodi, ndipo liyambanso posachedwa pompa likakonza zina ndi zina zimene sizimayenda bwino ku ntchito za migodi. Nthawi zambiri boma limakhala likudandaula kuti kodi anthu akatha kukumbakumba migodi malo asidwa otani, zimene zimakhala zokhudza za nyengo ndi zina zotero, koma a Sovereign akuyesetsa ndithu kuti mmene achotsa timo akwiriremo ndipo aphunzitsenso anthu ulimi watsopano okuti uthe kupindulira anthu kuderalo. Ndi zimenezi ife ngati boma tikukondwa nazo. Ndizoonadi panali chipwirikiti kwambiri pa mmene anthu amatengera malaisensi ndi zinthu zina zoterozo, ndi president anayimitsa kupereka kwa malaisensi atsopano pofuna kuonetsetsa kuti malaisensi akamaperekedwa tithe kukambirana nawo anthu amene akupanga za migodi kwathu kuno kuti zimene akufuna kupangazo zizikhala zopindulira Malawi osati zongowapindulira iwo okha, kuti atenge miyala yathu adzipita mapezeka kuti Malawi sakupindula kena kalikonse. Mawu ake mkulu wa kampani ya Sovereign Services Amaxo Kazako anati kampani yawo ipitiriza kugwira ntchito ndi anthu akukasiya powayika m'magulu kuti azipindula munjira zosiyanasiyana, kuphatikizapo kulandira mbewu ndi fetereza kuti ulimi wawo upite mtsogolo. Mchaka cha 2024 ndija tinakumba mgodi woyeserera kunoko umene kumapeto kwake tinakwirira dothi lija nkudzalapo chimanga ngati umboni onena kuti nzotheka kukumba mgodi nkubwezeretsa nthaka ija Malawi so nkumayigwiritsa ntchito ngati kale. Zimenezi boma lakhala likuziona ndipo boma lakhala likugwirizana nazo kwambiri nchonga chonena kuti konse kumene kuli migodi yosiyanasiyana anthu sazichita chimodzimodzi, chifukwa nthawi zambiri anthu ife amigodi sitimagwira ntchito yabwino. Timati tikamaliza kukumba zimene tikufuna nthawi zambiri timakusiya malo paja nkunyamuka kumapita, komano timafuna boma ligwiritse ntchito kampani ya Sovereign ngati chitsanzo chabwino. Miyala ya mtengo wapatali ya Rutayero akayisintha kukhala titanium akuti amagwiritsa ntchito popanga zitsulo, popangira ndege za nkhondo, popangira sitima za pamadzi, popangira zipangizo zina za kuchipatala mwa zina chabe. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamtengatenga Japi Mhango yati boma la chilimika pa ntchito manga misewu mchigawo chakuvuma ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Ndunayi imayankhula ku Mangochi pomwe imakhazikitsa ntchito yomanga nsewu ochoka pa sitolo za pa Golomoti kukafika ku Mankibe omwe thandizo lochokera ku banki ya FDH. Dave Uma andi Nkhani yonse. Poyankhula pamene amakhazikitsa ntchito yokonza nsewu wa M10 ochokera pa Golomoti kukafika ku Mankibe omwe ndi 60 km, Amhango anati pamene President Professor Arthur Peter Mutharika anatenga boma ananenetsa kuti ntchito yokonza nsewu umenewu ndi imodzi mwa ntchito zomwe wazika pa mtima pake. Pamenepa adalamula unduna wa zomangamanga kuti uchite chilichonse chotheka kuti ntchito yokonza nsewuwu uyambe. Amhango ati pamenepa ndi pamene adayamba ntchito yofufuza ndalama zokuti akonzere nsewu kufikira pamene banki ya FDH idabwera kunena kuti ithandizapo. Pamenepa Amhango ati boma la chipani cha DPP pansi pa President Professor Arthur Peter Mutharika lachilimika ndi ntchito zokonza misewu mchigawo chakumvuma
ndi cholinga chofuna kutukula chigawochi komanso kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Tikufuna kuno kumango chikonzeke tisegule kuno pere tikumanga msewu uwu msewu choka kumango chikuboma kupita kumagebe nawonso panopo tikumaliziza kunjika zinthu zofunika m'malo kuti tipezeso makondakta atemage nakusukula makondakta awiri chotika ntchito ziyende mwachangu kuno kumangochi tikazutamba kumanga msewu opita kumakanjira ndama zipo kale awati pakati pa ndama zoti mange mabridge 9 ndikhandikubwera kuno kusabisa ntchito yomanga mabridge amenewo. Ichi ndi chiyambi chomanga msewu opita kumakanjira choncho mwina kuma Oktoba kuno kapita Novemba zonse zikenda bwino tikazutapesaso kontrakta oyamba kumanga msewu weniwo. Izi zimene akupanga apresident athu kuno ku Eastern Region komanso sipokhapo mmene uchoka panomu ndikakesa ntchito omanganso msewu ochoka pa Liwonde kupita kumatawa ali kuzomba ngati pali msewu oyipa mdziko muno ndi umenewo. Ndipo m'mawu ake mkulu wa banki ya FDH William Mpinganjira ati banki iyi yapereka ndalama ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Mawu awo anati msewu wa Golomoti ukafika ku Monkey Bay ndi wachidule kwa anthu omwe akuchokera ku Lilongwe kapena madera ena a dziko lino, koma anthu anasiya kutsatira ntchito zokopa alendo chifukwa cha kuwonongeka kwa msewu umenewu. Iwo ati aperekanso ndalamazi ndi cholinga chofuna kupereka uthenga wakuti mdziko muno anthu titha kugwira ntchito tokha ndi ndalama za mdziko momwe muno. Funa kunena kuti ifeyo FDH khangati pano nde kubadwaso kuti takulano takhwima fuka mbuyomu mmene anena sikanakwanisa koma lerolo mabanka kuti mati mabanka akulu ifeyo leronso ni banki ino yayikulu nde tikufuna kuti titsimikize kuti ntchito ndi chiyambi chabe ndipo tipitirira kutsogoloku kuthandizanso chitukuko cha dziko la Malawi. Banki ya FDH yapereka ndalama zokwana 1 billion kwacha ndipo kontrakita yemwe akugwira ntchitoyi akhala akugwira ntchito kwa zaka ziwiri. Boma lizibweza ndalamazi kuchokera ku misonkho yomwe imapeza kumafuta. Msewu wa Golomoti kukafika ku Monkey Bay udakonzedwa zaka 20 apitawo ndi thandizo lochokera ku European Union. Dave Uma, MBC, Mangochi. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lalengeza zotsatira za chisankho chapadera chomwe chinachitika lachiwiri lapitali pa 30 June. Mawu ake wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja wayamika zipani zonse chifukwa chosunga bata ndi mtendere pa nyengo yochita kampeni. Isaac Jali wafika ndi nkhani yonse. Polengeza zotsatira za chisankho chapaderachi, wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Mtalimanja anati a Robert Kondowe Koi achipani cha People's PP ndiwo apambana kuuliwa wadi mboma la Karonga atapeza mavoti 2,800. Pamene kukanjuli wadi kumachinga, a Justice Annabel Mtalimanja anati a Atwabi Ali Lali achipani cha Democratic Progressive DPP ndiwo apambana atapeza mavoti 2,351. Pamene kubalaka mulunguzi, Justice Annabel Mtalimanja anati a James Makumula achipani cha Democratic Progressive DPP ndiwo apambana atapeza mavoti 7,311. Kudera labwaira mu mzinda wa Lilongwe, Justice Annabel Mtalimanja anati a Precious Kabambe achipani cha Malawi Congress MCP ndiwo apambana pa chisankhochi atapeza mavoti 4,707. Ndipo pomaliza penipeni, Justice Annabel Mtalimanja anati a Ishmael Louis Japani omwe ndoyima paokha ndi amene apambana kudera la Machinga Mikoko. Pamenepa Justice Annabel Mtalimanja anayamika zipani zonse za ndale zimene zinatenga nawo gawo pa chisankho chimenechi chifukwa chotsatira malamulo pochita kampeni yabwino yopanda zipolowe zina zilizonse. Justice Annabel Mtalimanja anati mwa zipani zonse 24 zomwe zidalembetsa mdziko muno, zipani zisanu zokha 5 ndi zimene zinatenga nawo mbali pa chisankho chimenechi. Justice Annabel Mtalimanja anathokoza boma chifukwa chopereka ndalama zochititsira chisankho chimenechi chapadera. Commission imafuna ithokoze zipani zonse komanso ma independent candidates owatsatirawo posunga bata ndi mtendere pa nthawi ya kampeni chifukwa chokuti zonse zinaende bwino. Commission sinalandire madandaulo ena aliwonse pertaining to violation of the code of conduct for political parties and candidates. Pamene tikuthokoza chonchi tipempheso kuti kupita chitsogolo tiyeni tizichita motere kampeni izikhala nthawi ya bata ndi mtendere kungwadziwitsa anthu mfundo zathu ndi zitukuko zimene titachitire malinga ndi kutsatira the national agenda.
chisankho chapaderachi chinachitika m'madera atatu a aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso mawadi awiri kamba ka imfa ya aphungu a nyumba ya malamulo, imfa ya makhansala ngakhalenso kuyimitsidwa kwa chisankho choyambirira cha mu Septemba. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mugonera nkhani zikuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipea. Tentonenso mito yake. Unduna wa zaumoyo wakhazikitsa mankhwala kuthandizira kupewa kachirombo ka HIV. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lalengeza zotsatira zotsimikizika za chisankho chachibwereza cha aphungu ndi makhansala, ndipo bungwe lolondoloza milandu ya ndalama la Financial Intelligence Authority lati likusunga 16 billion kwacha zomwe likuganizira kuti zinapezeka kudzera mu njira zakatangale ndi ziphuphu. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Akuluakulu a ofesi yoona za maphunziro mboma la Chikwawa ati andichembekezo kuti thumba la ndalama zokwana 5 billion kwacha la CDF lithandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha maphunziro. Polankhula ndi MBC, mkulu woona za maphunziro bomali Mai Gertrude Jumbe ati sukulu zina bomali zilibe zipangizo zokwanira monga zipinda zophunziriramo, vuto lomwe ati likhonza kuchepa kudera ngati thumba la CDF ataligwiritsa ntchito. Iwo afotokoza. Pali zingapo zimene tikupangapo. Choyamba ndi CDF, monga mukuziwa kuti makonstituency pano azilandira 5 billion kwacha, imene ija pa muzi komanso area kumakhala pansi kugwirizana zitukuko zimene ziti zichitike kuderalo. Ndiye akumatha kusankha kandi nyumba za aphunzitsi kaya ndi ma school blocks, komanso kuphatikizira pamenepo tili ngati council timalandira ndalama zija timati za JCD zimene zimathandiziranso zitukuko zosiyanasiyana monga ku nkhani ya maphunziro. Moti panopo panambesa pano pali school block imodzi imene yamangidwa ndi ndalama zimenezi za JCD. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Defense Force Brigadier General Dan Kuwali wauza komiti yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 5 kuti iye sanayende nawo mbali ya padongosolo lotenga ndege yomwe anakwera malemu Dr. South Chilima. Izi ananena pomwe anakapereka umboni wawo ku komitiyo ku nyumba malamulo. Zambiri mulipotili la Austin Fokola. Brigadier General Kuwali analandira pempho kuchokera kwa Joshua Valera kuti malemu Dr. Chilima akufuna kugwiritsa ntchito ndege. Iwo anati koma sanatenge mbali yobwerekesa ndegeyo poti iwo ankaona kuti nzosatheka kuti ndege agwiritse ntchito magulu awiri poti pa nthawiyo akubanja la malemu la Fukasambala analiye atayibwereka kale. Akuwali anatinso anapita ku maliro a malemu la Fukasambala ku Mkhatabe popeza dongosolo lobwereketsa ndegeyo kwa banjalo linali m'manja mwawo. Atawafunsa kuti chifukwa chani sanatenge mbali pofufuza ndege itasowa, Akuwali anati samadziwa kuti akayisake komanso ngati akanafuna kutero ndiye kuti amayenera kupempha chilolezo kwa mabwana awo. Major General Mandiza Kalisha yemwe amayendetsa ntchito zosiyanasiyana mchaka cha 2024 wati iye sanatenge mbali povomereza kubwerekesa ndegeyo komwe kumachitika mu nthawiyo ati kamba kuti anali atangoyamba kumene ntchito. Naye yemwe anali othandizira kwa chiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino David Kalilombe anaonekera ku komitiyo ndipo anati anali kukonza dongosolo lonse la ulendo wa malemu Dr. Chilima opita ku Mzuzu. Akalilombe anati anaonetsetsa kuti pabwalo la ndege panalibe chiopsezo china chilichonse mmene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nthawiyo ankakwera ndege pamodzi ndi anthu ena. Ine tsiku limeneyo tinkagwira ntchito mmene timagwirira normally ndiye tinakweza mmene amagwerera, tinaonetsetsa kuti ulemu wawo nthawi zambiri akamapita kumaliro timatha kuti ayi asakondekabe angoenda tisapasani moli ndi anthu ambirimbiri presentation line tikayitana anthu amagule koma upita kumaliro zonsezo tinaonetsetsa kuti
ayenda mopanda zinthu zopinga zina zilizonse. Komiti yofufuza ngozi ya ndege ipitirira lachisanu kumva umboni kwa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo abale a Shanilu Zimbiri yemwe anali mlangizi kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Bungwe lolondoloza milandu ya ndalama la Financial Intelligence Authority lati likusunga 16 billion kwacha zomwe likuganizira kuti zinapezeka kudzera munjira zakatangale ndi ziphuphu. Izi ndi malingana ndi ofalitsa nkhani za nthambi Patience Lunda yemwe wati ndalamazi sangadzigwiritse ntchito kufikira malamulo oyendetsera thumbali atawakonza. Zambiri mulipotiri lomwe walemba Victoria Solijala. Wayankhula ndi MBC Lunda wati ndalama komanso katunduyu ndi yemwe amalanda ndi abungwe lolimbana ndi katangale komanso ziphuphu la ACB, nthambi yozenga milandu ya boma DPP komanso apolisi. Lunda wati uyu ndi katundu komanso ndalama zomwe eni yake akuganiziridwa kuti anazipeza kudzera munjira zakatangale. Zonadi ndalama zimene zili kuthumba limeneli ndizokwana 16 billion kwacha, ndipo zina mwa ndalamazi zinapezeka kuti zinabedwa ndipo zinalandidwa kuti zipite kuboma. Zina mwa ndalama zimenezi zinangogwiridwa chabe kayi kudikira kuti mabwalo a milandu atiuze kuti zilandidwanso kuti zipite kuboma kapena zibwezedwa kwa eni yake. Pakadali pano katswiri olondoloza zochitika mdziko la Timu Matenje wapempha boma kuti lichite changu pa ntchito yomalizitsa ndondomekozi kuti thumbali liyambe kugwira ntchito. Iye wati kupanda kutero ndi kutsutsana ndi cholinga chimene thumbali analikhazikitsira ndipo kuti Amalawi sapindula konse. Thumba la ndalama zolandidwa analikhazikitsa ndi cholinga chosungirako ndalama zomwe akuziganizira kuti zimapezeka mwachinyengo. Bungwe la FIA limasunga thumbali m'malo mwa unduna wa zachuma. Ofesi ya polisi kundilande mu mzinda Blantyre yayamikira mgwirizano omwe ulipo ndi anthu akuderali zomwe zachititsa kuti milandu ichepe mu miyezi 6 yomwe yapitayo. Mkulu wa polisi kundilande Assistant Commissioner Franz Dzimbiri wati polisi inalandira milandu 419 kuchokera mwezi wa Januwale kufika pano poyerekeza ndi milandu 471 yomwe ofesi inalandira nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Charles Pensolo anayankhula ndi Adzimbiri. Tasesa milandu 11%. 11% uja sanangobwera ya kwa kusonyeza kuti kunali kusagona kuzipereka kwa polisi komanso community policy. Chifukwa choti ubale wathu uli bwino wapangisa ntchito yathu kukhala yokhweka kusesa milandu. Mutaona ndi manena za ku road traffic uku zapansewu anzathu wa traffic milandu ili constant. Tufuna tiyesese kunena kuti constant amene achokepo apite konkuja ku decrease. Zonsezi zichitika pakati pa ubale ukakhala wabwino pakati pa anzathu ku community. Nditenene poyera pano kunena kuti ma hard criminals amene amativuta mbuyo tamanga ndikunena pano ali kuchichiri prison amene ajasana tuluke tufunikanso tikonse ngati ena akubwera ndipezerepo mwayi kulengeza kunena kuti asiretu chifukwa ife takonzeka ndithu kukumana kumene timakumana mkati muja timakumanira kunena kuti tikupangana za iwowo ndiye ngati alipo wina atoke mundilande muno ndithu ife tifuna bata ndi mtendere kundilande. Munkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo yatsikana ya Scorchers Love Mofaziri wati sakuona vuto lililonse ndi kusankhidwa kwa Sudesh Singh ndi Tyles Sten kuti adzigwira limodzi ntchito ku timuyi. Singh akhala mlangizi wa aphunzitsi pamene Sten ndiomwe adziona momwe timuyi izichitira m'masewero ake. Norbert Jameson wafika ndi nkhani yonse. Lachitatu bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM
linalengeza za kusankhidwa kwa awiriwa omwe linati ndakatswiri pa ntchito yawo. Poyankhapo mphunzitsi wa timu ya Scorchers Love Mofasiri anati nkhani wayilandira bwino. Chinthu chabwino kwambiri and ndithokoza kwambiri a president because mtundawu unali waukulu tonse komano chachikulu nchoti tikuyenda kukani chipambano so kuonjezera anzathu ena kuti abwere tikhale limodzi ku teknopanelo. I think ndachilandira chinthu chabwino kwambiri and tigwere nawo ntchito limodzi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la FAM Aflitude Haya anati kubwera kwa awiriwa makamaka a Sudesh sikukupereka chiopsezo chilichonse pa ntchito ya Faziri. Amene ndisimikize kuti akhala technical advisor sakutenga gawo lokhala coach wa timu ya Scorchers olokuti kapena pamawa kuzakhala mwayi okuti Sudesh atazakhala coach wa timu ya Scorchers. Izinso ndineneletu kuti ayi iyeyu wangobwera kuzatithandizira ngati technical advisor. Andisimikize pano ku mtundu wa Malawi kuti iyeyu wabwera kuzatithandiza chifukwa chonena kuti sitinakakwanisa komanso sitingakwanise mwina zikhumbokhumbo zake zonse tikamba nkhani ya ndalama ndi zina zoterozo. Mpikisano wa AFCON uchitika mdziko la Morocco kuyambira pa 25 July mpaka pa 16 August, ndipo timu ya Scorchers ili gulu limodzi ndi matimu a Egypt, Zambia ndi Nigeria. Norbert Jameson, MBC Sports. Tikatere ndikuti tatsiriza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna wa zaumoyo wakhazikitsa mankhwala kuthandizira kupewa kachirombo ka HIV. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lalengeza zotsatira zotsimikizika za chisankho chachibwereza cha phungu ndi makhansala, ndipo bungwe lolondoloza milandu ya ndalama la Financial Intelligence Authority lati likusunga 16 billion kwacha zomwe likuganizira kuti zinapezeka kudzera mu njira zakatangale ndi ziphuphu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachiteya, khalani ndi tsiku lopambana.